Билигин сюйле хастах илга хайстволарга кыстыкка кири түбүге. Маныха сюйе сылгы ухын кыхыны этенге тақсыргар ветеринар улета бұхатчур олла. Ол кудукты хайстватын академията сыллата түрденче ветеринарны улеты уйретен такаян тарар. Екатерина Мосова сылгыр. Балтарас астах маршуша субыманнык сенеті суық нукай болбута 5 қонным. Иксан долгуен қағайына ветеринарный клиникаға ағалым. Уопыта өлхеттер үт туға қайда ғылдебутын эндепетлер инфекционный интериттен бағардылар. По схеме МТВИТ бутырвенный вливание специальный препараттарынан қолылығы бұл вирусный ері. Онырманық случай әдбәқ қоракқа меға. Сыстыгандах ырыны утары Марфушаға системе тұруаран хорық тымыргар глюкозаны берділер. Бысырыгы біраз бейтем тәбіт болағана аны сотору студионнар қолдан ехілден көріқтірі истияқтірі. Жинын болысты, главное, хаты қаранады. Кейттен көрімін үйірін алын, практикалын әнші. Ты хайсын академиятын студентара үйіз курстан сағалан теорияны практиканы үйрелілер. Бастан же қарамая қайдақ туға ғылдебітін бағарарға, анализыларға үйренелілер. Сыйы сыстан үйректенен операцияны оңырар болалар. Лекшелепке жылар, ембер практиске өттен аттақ бағараллар, преподавателлер. Ненен дәк асылдығынны оғылар келелілер, ненен түргенлік ылыналылар. Білігін академияға 232 әдер кейі ветеринар үйлетігер ұйылылар. Келінер Айболит клиниканы дағанан бағары қайысватығар практикаларын бараллар, онтан табаны сылғыны әмтергі томтурға тапсылын үйретер базаға сылжалар. Дежурстуалар болы ашылар. Әделі ағабейді. Сыллаты ты хайсудын академията түрденше ветеринары білімнен тағарар. Келінер әрді хайсуалары күтті дуғығардаған үлағы келелілер. Жанна бейлері үлілерінен тұтан қабан жарықтан мұттыра ұлықандық көмілігер. Ендігетін де түр бұл келінікі хайды танады, конечно. Обыруды бөнетті бір. Ринген, иннады. Сүйрер атақтақ, көтір қынаттақ, әмей кейі керетем, ғалжан әрейдінер, арай кепсе әбәт, әппет бұрыйдақ. Онан талан ұлбіт идебіт ұғысты кірәрі сөбілігіт дегелер студенттар. Итейін практическай жарғы көтіп бәттір. Онтан Марфуша әтенге болағына 5 қонуынан көңіл сүйлі көті сылжыға. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Сағат Регенеті, Чекускай.